Hi guys, for today's video guys, ang i-flex ninyo mo ni kinabuhi sa probinsya in Bisaya. And so karon guys kay nagkuna na ni siya guys. Antod mahuman na siya guys, usar ka. Amuti ang gikalutan guys, dira na yang unod guys, dagan kayo guys. Og nakita mo ani guys, please follow and comment lang sa comment section. Tira guys, bata pa guys na sila, bata pa na sila guys, inanan na ilang kinabuhi guys. Mangguna guys. Kita mo na guys. Sunan na ninyo guys, di lang mo sige. Kuan dia guys. Sigig cellphone, galaw-galaw din pag may time. Why galaw? Dako kay na silag amutinhan guys. Abot ni isa. One guys, sa pikas. Stanza. Ha? Stanza. Hello guys, muna yutaan sa Narnia guys. Naaro meron sa kwan guys. Narnia ba? Narnia. Sa Narnia. Kita mo ang mga mountains guys. Very beautiful view. Di ni makita sa inyo guys kay waman mo yung mga mountains. Oh. Napagimas nindot na guys. Mon yang unod guys. Testing vlog ko Kani guys kay nao si Krasya guys kay kuan kanang gikaw na og animals. Kaya na sila guys kay why kuan guys. Why ipaumahaw guys. Ipaniod ipanihapon guys. Muna sila guys oh. Say hi to my vlog. Yeah. Hi guys. Say hi guys. Muna sila guys. Welcome to my vloggers. Muna siya guys, bata pa na siya guys. Buotan na kay guys. Mo niyang papa guys. Bari silag naong guys. Ko karon guys kinagkalop